Бар дьоммут дорооболорун үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан эҕэрдэ буолуохтун үлэ олох ис хоһооно үлэтэ суох олох суох. Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын саҥа күн үүммүтүнэн үтүө санаа эһигини өрүү арыаллыы сырыттын. Дьотун саҥа дьылбыт үүнэрин онно 15 күн 15 күн хаалла бүгүн ахсынньы ыйбыт аамдаам тымныылаах ахсынньыбыт 16 күнэ нэдиэлэбит күнэ бэлдьэнник буолар. Оттон бу нэдиэлэ устата биллэрин курдук биһиги ыытааччылар Айта Константинова уонна мин Петр Кулаковскай бииргэ буолуохпут. Дьотон дьоннор номнуо уһуктубут буолуохтаахтар уонна оттон сандалыларын тула мустан, отон чэй иһэ олорор буолуохтаахтар. Онон минньигэстик аһаан диэн эһиини эһиэхэ биһи баҕарабыт. Отон таһырдьа бу өрөбүллэргэ хадах эрэ саҥа жыл саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн кэмигэр үчүгэйдик бэлэмнэнин диэбиттии халлааммыт туран биэрдэ, бэркэ сылыйда. Бүгүн оттон температурабыт баара суоҕа 25-сүүрбэ хэттэрэ градуска киин улуустарга халбаҥныыр. Оттон республика үрдүнэн температура хайдаҕай бу туһунан салгыы күн-дьыл билгэтиттэн көрүөҕүҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 37 төрдүн 2, күнүһүн 36 төрдүн градус тымныы, илин эҥэр 39 төрдүн 5, күнүс 36 төрдүн 2, соҕуруу улуустарга 18 29, күнүс 17 22. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 35 39, күнүс 34 38, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 37 күнүһүн 34-36 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 24-32, күнүһүн 12-25, Халыман диги 26-44, күнүс 26-38 градус. Дьааҥыга 4-4-8, күнүһүн 29-39, хотугулуу арҕаа улуустарга 32-4, күнүһүн 32 36. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 30 градус тымныы, салгын баттаһына 704,8 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 27-29 градус тымныы. Дьэ ити курдук оттон сылыйбыт, номнуо ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ олус тымныы, киһи таһдьа тахсыан баҕарбат кэмэ буола сылдьыбыта. Билигин оттон республика сүрүн сонуннарын истиэхэйин. Эфиргэ Саха Сирэ информационнай биэрии хастардаҥа таһардын көрөҕүт студияҕа Евгений Тайтонов үлэлиибин. Үтүө хастарданан. ВАДА Россия хамаандатын кэлэр сылга ыытыллар Олимпиадаттан туораппыта соһуччу сонун буолбатах. Риотааҕы оонньуу хартыыната хатыланна диэн Паралимпиада призера, дойду спордун үтүөлээх маастара Анастасия Диодорова эттэ. Онтон республика физическэй культураҕа уонна спорка министрэ Токио Олимпиадатыттан Россия сүүмэрдэммит хамаандатын бүттүүн туоратар сиэри таһынан быһыы диир. Ханаттахха 2 сүүрбэ сылга ыытыллар 16 паралимпийскай оонньууга кандидат быһыытынан түөрт саха спортсмена киирбитэ. Сэрэхтээх уонна хаачыстыбалаах айан суола национальнай бырайыак иитинэн республикатааҕы суолга сэрэхтээх буолуу инспекцията 62 саҥа тимир көлөнү тутта. УАЗ Патриот күлүүстэрин бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Владимир Солодов уонна Ис дьыала министрэ Владимир Прокопенко туттардылар. Массыыналар толору аныгы техниканан хааччыллыбыттар уонна Саха сирин тыйыс условиятыгар эппиэттиир гына анаан-минээн оҥоһуллубуттар. Бу массыыналар саҥа олох ирдэбилинэн техническэй өттүнэн бары өттүнэн эппиэттиир суолга саахал тахабатын хонтуруоллуурга ГАИ инспектордарыгар төһүү күүс буолар. Онно биһи республикабыт суолугар быһылаана тахабаттарыгар бу профилактика улахан үлэ барарыгар көмөлөөх буолуоҕа. Саха сиригэр демографияны өйүүргэ федеральнай субсидия тыырыллыаҕа. Үп-харчы 75 субъекка, ол иһигэр демографияҕа сэмэй көрдөрүүлээхтэргэ эмиэ үллэриллиэҕэ. Онтон Саха сирэ элбэх оҕо төрүүр нэһилиэнньэтин ахсаана эбиллэр субъектарга ааттанар демографияны өйүүр федеральнай субсидия 5 миллиардтан тахса, итинтэн 9 аҥаар миллиардын субъектар угаллар. Бу харчы үһүс уонна онтон элбэх оҕоломмут ыалларга ыйдааҕы пособиеларыгар барыаҕа. Киин куоракка тыыннаах харыйалары атыылаан саҕалаатылар. Ол курдук ким баҕалаах Кеша Алексеев уулуссатыгар турар Якут лес ресурс тэрилтэ тэлгэһэтигэр киирэн, сөбүлээбит харыйатын талан ылыан сөп. Дьиэ мааны киэргэлин күн ахсын өрөбүлэ суох сарсыарда 10 чаастан улаханнык хараҥара илигинэ күнүс 4 чааска диэри кэлэн атыылаһар ордук диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Сотору кэминэн эбии Тааттаттан уонна Мэҥэ Хаҥаластан харыйалары киллэриэхтэрэ. Быһылга тустаах тэрилтэ 2000 үүнээйини атыылыаҕа. Билиҥҥи бу харыйалар Намтан кэллилэр 500 чөкө. Ону билин 500 костука Тааттаттан кэлиэхтээх дьиннээх харыйа. Ону то сыаната была 5 мөһөх таһаҕалан, 5 мөһөх тыл метра дылы 5 мөһөх, онтон 2 метрда уже 8 мөһөх, онтон 2 аҥар метрда үөһэ булааны уже тыһынча 2 мөһөх, тыһынчата таккара сыаната. То размеритон качествотон тутулуктах сыаната. Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү национальнай театра бу этинньигэ саҥа балтараа тыһыынча квадратный метрэ туспа дьиэлэнэн үөрүүтэ үгүс. Манна хаҥа балетнай саала, улахан сиэркилэ, көстүүм тигэр сыах, реквизиттэри, көстүүмнэри харайар улахан хостор, гримернайдар, дирижер, оркестр саалата, ыскылааттар эмиэ бааллар. Маннык услуобуйаҕа хайа артыыс айар тутар санаата кэлбэт буолуой. Уруккута театр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр 300-тэн эрэ тахса квадратный метрэҕэ дьуккаахтаһан үлэлиирэ. Төрдүн сыл тухары ускул-тэскил дьиэтэ-уота суох даһырыттар коллектив ситиһиитэ үгүс. Онтон биирдэстэрэ Күн Айыы оҕолоро испэктээкил норуот таптыыр бастыҥ туруорута буолбут. Итиэннэ саҥа дьиэҕэ көһүү ситиһии бастыҥ холобура. Икки ыйтан арыый ордук ыйстата ремоннатаммыт. Бу манна урукку Баулин буолан турбуна баар буолан турбут сирдэр барыта олорчу көтүрүллэннэр олох маннык сырдык киһи билбэт гына оҥоһуллан хаалла. Проегын иһин биһи көрөммүт, үлэһиттэрбитинэн сүбэлэһэммит, маннык проектааммыт, маннык буолар диэммит. Хата бу барыта сып-сап курдук оҥоһуллан, сөптөөхтүк киһи условията киһи үлэлииригэр диэн оҥоһулуммуттан бэйэбит да үөрэн-көтөн турабыт. Ахсынньы бэһэттис күнүгэр бастыҥ кинематографистарга Чыпчаал диэн бирииһи туттарыахтара. Россия кино устааччыларын Саха сиринээҕи салаата бу күн аҕыс номинациянан национальнай бирииһи туттарыаҕа. 2019 сыл түмүгүнэн бастыҥ киинэни, продюсеры, режиссеру, сценариһы, операторы, туруорааччы худуоһунньугу, доҕуһуолу талыахтара уонна киинэ сайдарыгар кылаатын киллэрбит киһини быһаарыахтара. Кэлэр сыл бастыҥ артыыс, спецэффект, элбэх үбү киллэрбит диэн номинациялары эбэн биэриэхтэрин сөп. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспа биһиги информационнай сулууспа махтал буоллун. Ата биһиэхэ иһитиннэриилэр киирбиттэр үтүө сарсыарданан бэҕэһээ күтүөппүт Гаврил Германович төрөөбүт күнэ буолбута онно өссө төгүл ититик сыҥны биһиги күндү киһибитин эҕэрдэлиибит диэбиттэр ыалдьыбакка үлэ үгэнигэр сырыт убайбытын Егор Афанасьевиһы Москва куораттан этэҥҥэ көтөн кэлбитинэн диэн икки бүк үөрүүлээх сонуннарын биһиги көрөөччүлэрбит үллэстэллэр. Дорооболорун үөһэ Үөһэ Дьаҥы улууһугар олорор күндү киһибитигэр эҕэрдэ Марияҕа үтүө сарсыарда үүмүттэн эҕэрдэ диэбиттэр. Ленаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит диэн Левиннар дьиэ кэргэттэрэ илдьиттэрин ыыппыттар. Олус саха үчүгэй иһитиннэриилэр биһиэхэ көтөн кэлэллэр. Онон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Олус элбэх ыалдьыттардаахпыт, элбэх иһитиннэриилээхпит, сюжеттар, устуулар да баар буолуохтара. Биһиэхэ Муома улууһуттан ыраах сытар улуустан ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ. Эгдьэн Мола диэн ансаамбыл баар эбит. Бу ансаамбыл туһунан кэпсиэхтэрэ. Онон Ньурба тыйаатырын айар дьонун кытта эмиэ ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Онон биһиэхэ бастакы ыалдьыппытын көрсөбүт. Кыстыкпыт кэмэ хайдах ааһан иһэрий, бу турукпут хайдаҕый, биһиэхэ бу Алексей Жирков кэпсиэҕэ. Департамент салайааччытын солбуйааччыта. Алексей Дмитриевич үтүө сарсыарданан дьэ бу уопсай кыстык кэмэ билигин хайдах ааһан эрэр туруга хайдаҕый? Онтон үтүө сарсыарданан бастатан туран онтон күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн били кыстыгы этэҥҥэ туорааһыҥҥа диэн оперативнай штаб үлэлии олорор күн бүгүн. Ол курдук биһиэхэ бу Күн бүгүҥҥү турукпутунан республикабыт үрдүнэн 195 тыһыынча 75 төбө сүөһү сүөһү баар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 75 тыһыынча 876 төбө. Сылгыбыт ахсааныгар киирэр буоллахпытына 201 тыһыынча 76 төбөлөөхпүт. Ол иһиттэн биэтэ 116 тыһыынча 76 төбө. Сылгы эбии аһылыкка киирээһинигэр киирэр буоллахпытына күн бүгүн биһиэхэ республикабыт үрдүнэн 3505 төбө эбии аһылыкка киирбитэ бэлиэтэнэр. Ордук түөрт улууһу бэлиэтиэххэ наада ол курдук Үөһээ Бүлүү 675 төбө, Чурапчы 1500 төбө, Горнай 470 төбө уонна Кэбээйи улууһугар 500 төбө эбии аһылыкка киирдэ. Кыстыкка биһиэхэ бу киирэрбитигэр 471 тыһыынча тонна оттоох киирбит эбит буоллахпытына, күн бүгүн биһиэхэ 405 тыһыынча 258 тонна бу остатоктаах олоробут күн бүгүҥҥэ. Сиилэскэ хүббэ тыһынча 655 тонналаах киирбит буоллахпытына, 17 тыһынча 845 тонна биһэ сиилэс, сиилэс астаатахтаахпыт. Сенажка 14 тыһынча 600 тонналаах киирбит буоллахпытына, күн бүгүн 11 тыһынча 405 тоннаҕа тэннээн турар. Оттон бу көрдөрүүтүнэн биһиэхэ киирэр буоллахпытына, бу сылгыга эбии аһылыкка киирбиппитинэн учуоттаатахпытына, бу былырыыҥҥы кэмҥэ биһиэхэ 2 2000 төбө эбии аһылыкка киирбитэ бэлиэтэммит буоллаҕына, ылгыга күн бүгүн биһиэхэ аһылгыга үс аҥаар 3545 төбө эбии аһылыкка киирбитэ бэлиэтэнэр. Ону учуоттааттан биһиэхэ республикабыт үрдүнэн туох мобильнай бригадалар үлэлээбиттэрэ. Ол онно биһэ республика резервнэй фондатыгар оттон 4 тахха тонна от баар. Инэн биһиэхэ бу кыстыкпытыгар биһи тэрээһиннээхтик туурбутугар тун бу республика иһигэр быһаарыныахпыт диэн бик эрэллээхпит. То кормовой единица киирэр республика биһиэхэ 10 суолай үс кормовой единица таххан турабыт, биирдии сүөһүгэ, биирдии төбөҕө. Онтон бу биһиэхэ хайын оттообут отторбуту мобильнай бригадаларбытыгар ол курдук биһиэхэ күн бүгүн министерство иһинэн тэйии таһыы үлэтигэр заявка хомуйулла олорор. Ол курдук улуус иһигэр уонна улуус таһыгар диэн икки тугунан бара турар. Ол онно буллаана улуус таһыттан тиэйээһиҥҥэ биһиэхэ 14 оройуон заявкатын биэрдэ. Уопсай потребностьпытыгар улуус таһыттан тиэйээһиҥҥэ 4685 тоннаҕа тэннэһэн турар. Ол курдук хаччы таһаарар буоллахпытына биһиэхэ 36 мөлүйүөн холкуобайдаах бу үлэ үлэҕэ бу потребностаахпыт биһэ. Хоту сытар улуустарга буолар дии? Ата ол курдук биһиэхэ 14 оройуоннартан этэр эбит хоту улуустартан биһиэхэ ордук Верхоянскай улууһа бэлиэтэн бэлиэтиэххэ наада. 1100 тонна объемнаах. Уонна бу бэтэрээ улуустарга Уус Алдан улууһа эмиэ 1100 тонна объемнаах. То биллэрин курдук Верхоянскай улууһугар быйыл улахан баһаардар тураннар, кураан туран чрезвычайная ситуация турбуттара. Иннигэн бу биһи тыа хаһаайыстыбатын министерствота бу Верхоянскай улууһугар бу бачча тонна объему бу оту иддэргэ биһи күн бүгүн үлэни-хамнаһы тэрийэн ыытыахтаахпыт. Онтон улуус иһигэр тиэйии таһыы үлэтигэр киирэр буоллахпытына, улуус иһигэр биһиэхэ 5000 тонна кэриҥэ от заявкаланан турар. Ол иһиттэн биһиэхэ 10 оройуон биэрдэ барыта заявканы. Ордук бэлиэтээтиэххэ наада үс улууска оннук бэлиэтинэн турар. Ол курдук Кэбээйи, Уус Алдан, Өлүөхүмэ. Кэбээйигэ буллаана 800 тонна от тиэйии таһыы үлэтэ ирдэниллэр. Уус Алдан улууһугар 1405 тонна, Өлүөхүмэҕэ 890 тонна күн бүгүн потребностаах олороллор. Оттон хачча киирэр буоллахпына 3 миллион хүббэҕис тыһыынча болар. Ол эбэтэр күн бүгүн бу республика потребноһа бу кыстыгы туруруга тиийэн таһаа үлэтир күн үлэтир 4 миллионга бу ирдэниллэн турар бу республика бюджеттан. Сөп. Чотон көрдөрүү наһаа куһаҕана суох диэххэ. Антон бэлиэтээтиэххэ наада бу республикабытыгар бэйэ хаһан да чэпчэки кыстык буолбата. Ол курдук биһиэхэ бу хоту улуустарга үчүгэй буоллаан биһэ илин эҥэргэ биһэ. Алексей Дмитриевич биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, бу көрдөрүүнү эппиккэр, сиһилии кэпсээбиккэр махтал. Күнү көрөөччүлэрбит билигин онтон кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэннэ саҥа күн диэrini быһа эпииргэ иннин диэки эрэлээхтик хардылатыахпыт. Биһигини бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан ахсынньы ыйбыт 16 күнэ нэдиэлэбит күнэ бэнсиэнник буолар. Онтон биһини кытта тэҥҥэ буолуҥ бүгүҥҥү биэриигэ оттон араас эмиэ устуулар баар буолуохтара. Онно бэйэҕитигэр туһалааҕы тобулуоххут диэн эрэнэбит. Оннук оттон Ньурба улууһун Хорула сэлиэнньэтигэ сэлиэнньэтэ 1997 сыллаахха төрүттэммитэ. Улуус кииниттэн 116 километр тэриччи сытар нэһилиэккэ быһа холоон уопсайа 5 800 киһи олорор. Оттон сүрүн дьарыктара биллэн турар сыс хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитии, көрүү-истии буолар. Онон салгыы биһиги корреспондент Софья Наумованы кытта Хорула нэһилиэгин эдэр ыалыгар ыалдьыттаан ааһыаҕа. Киирин киирин. Здраволарым. Здраволарым. Улахан дьиэ кэргэн биһигини үөрэ-көтө көрүстэ. Эдэр хаһаайка туох дьарыктаах, үтүө үгэстээх ыал буолалларын саас-сааһынан кэпсии тоһуйда. Бэйэтэ ветврач, кэргэнэ Уйгун кооператив үлэһитэ. Кинилэргэ ааһан эрэр 2019 сыл икки бүк үөрүүлээх буоларын иһитиннэрдэ. Бу сыл биһиэхэ үчүгэй бадааһанары 2000 уһатталлаахха туттубут дьиэбитин хитэрэн-хоторон дьэ бу бааччы киирэн олоробут, олоробут. На бу Туһулга билиннибит, кырачаан уолланныбыт. Оннук курдук. Кыра уолу Алеша диэн сүрэхтээбиттэр. Кини эдьиийдээх убайа Амилия уонна Андрей диэн ааттаахтар. Кырачааннар сибиэһэй эти-үүтү сиэн улааталларын туһугар төрөппүттэр хороҕор муостааҕы туталлар. Хаһаайыстыбаларыгар 14 төбөлөөхтөр. Федоровтар эдэр специалистарга көмө программаҕа тиксэн аҕыс да уон иккилээх дьиэлэрин ситэри туттан үөрүүлэрэ муҥура суох. Бырайыагыттан саҕалаан уутун-хаарын киллэриитигэр тиийэ, ыал аҕа баһылыга Иннокентий бэйэтэ оҥорбут. Уоллар хоспут диэн бу. Уолу бааннабыт барыта бэйэм илиибинэн оттообутум. Таҥмытым. Тааспыт иҥин манна барыта баар. Сылаас уу кэлэ турар. Уонна сылаас уу кэлэ турар, сылаас уу тылытарбыт иҥин баар. Мантыбыт зал курдук диэн буолар. Киириигэ диэн зал. Онтон бөттүгэ бу кухнябыт турар. Манна туохтаах иһит диэн. Дьиэ бастакы этээһигэр аһыыр сир, утуйар хос, саал, хочуолунай баар. Иккис этээскэ оҕолор утуйар хосторо, сынньанар муннук уонна веранда. Бу муостаҕатын интэриэһинэй баалаахтаах эбиккитчи? Бу мууспутун материал бүрүйэн барыммыт үрдүнэн лаахтаан каспыппыт. Хас тоҕулай лааҕы хоппуппут. Онтукаҕыт килбэчиэн үчүгэй баайдык көстөр эбит. Уута буоллаҕына бэйэбит таһабыт юҥкаһынан. Мадгачкалаахпыт манна чугас онтон тракторынан таһаммыт бастаммыт бэйэ куттабыт. Хиппэтэ элбэх. Арайын баһаан итиэхтээх. Уонна тас өттүгэр эмиэ этэр элбэх. Апсикка тэҥин итэлик пока. Барыта ситтэҕинэ Иннокентий дьиэтин таһыгар мас эрэ олордоро хаалар. Тыа сиригэр дьиэ-уот оҥостон, оҕолонон, өбүгэ үтүө үгэһин салҕыыр ыччаттан киһи эрэ үөрэр. Тыа сиригэр олорор үчүгэй. Тыа сиригэр олорор үчүгэй бу үлэлиир хамныырга эҥин оту-маһы кытта тустарга. Үлэлии хамныырдаан хаһаайыстыба үһү-үлээн буоланнын. Эби баахыл көрөхпүтүн баҕарабыт, миэхэ кыылларганы баҕарабыт. Мария Саҥа дьылга дьиэлэрин хайдах киэргэтэллэрин толкуйдуур. Чээлэй күөх харыйа кинилэр дьоллоох алаһаларыгар бастакы күүтүүлээх ыалдьыт буолар. Софья Номова, Геннадий Матвеев Саҥа күн Ньурбалууһа. Ити курдук оттон биһиэхэ бу ыалга ыалдьыттаабыт курдук кэриэтэ сананным. Олус интэриэһинэй, бэйэлэрэ туспа дьарыктаах ыаллар эбит. Отон биһиги биирдэлээхтэрбит бу ааспыт нэдиэлэҕэ ааспыт үлэ күннэригэр ити Сунтаар улууһугар бара сылдьыбыттара. Онтон бэрт ситиһиилээхтик Бэлэх улуустарыгар кэрийэн кэлэннэр биһиэхэ өссө даҕаны элбэх устуулары бэлэмнии сылдьаллар. Дьэ, то биһиги санатабыт бүгүҥҥү биэриини көтүппүт эбит буоллаххытына, биһиги социальнай ситим нөҥүө баарбыт. Бэйэҕит YouTube ханаалга Саҥа күн Новый день диэн туох ханаалга хоруттарыаххытын сөп, оннон көтүппүт биэрилэргитин көрүөххүтүн сөп. Онон ону таһынан биһиги Instagram страницалаахпыт, эмиэ Утро НВК Саха диэҥҥэ суруттараҥҥыт бэйэҕитигэр туһалаах сүбэлэри, устуулары көрүөххүтүн сөп. Онтон биһиэхэ манна Эҕэрдэлэр киирэллэр. Ааҕан тиэрдиим, үөлээннээх доҕорбун, Хаҥалас булгунньахтааҕар олорор Ларионов Юрий Васильевиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Мэлдьи үөрэ-көттө сырыт, улахан Аантан Зоя Афанасьевна Тимофеева сарсыарда эҕэрдэтин ыыппыт. Дорооболорун, биир эҕэрдэ бар. Дорооболорун куоракка олорор кыра кийииппин Варламова Елена Иннокентьевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох доруобай буол, Чурапчыттан эбээҥ эһээн эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Үтүө сарсыарданан Сарсыарда аайы көрөр саҥа күммүт эһиэхэ эҕэрдэ. Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор, педагогическай үлэ бэтэрээнигэр Александра Алексеевна Яковлеваҕа бүгүн 70 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт уһун, үйэлээх олоҕу диэн эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Дьэ, быйыл театр сыла түмүктэнэн эрэр. Биһиэхэ бу сыл чэрчитинэн араас испиктээкиллэр, көрдөрүүлэр тахсыбыттара. Биһиэхэ Ньурба театра ыалдьытыы кэллэ бу сарсыарда. Дьэ, Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бу оттон декада ааспыт эбитти. Биһиэхэ оттон кэпсиэҕэ Туяра Львова уонна Алексей Макаров. Бу Ньурбатааҕы көһө театр представителлэрэ. Режиссер уонна художник. Дьэ, бу көрдөрүүгүт, тугу көрдөрдүгүт, куоракка кэлэҥҥит, ол туһунан кэпсиэтигит. Ото биһи бу куоракка кэлбит туохпут буоллаҕына бу хассын буолар турар спектакль «Палата номер 6» диэн Антон Павлович Чехов айымньытынан Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Юрий Макаров туруорбут спектаклэ. Онон хассын хассын кэлээрин Эргэлээх уоттара культура киинигэр киэһэ сэттэ чаастан буолар. Бу улан отчетный спектакль бу курдук буолар. Уонна бу олох этэргэ ылы буруулуу сылдьар олох премьерный спектакль. Саҥа Саҥа спектакль. Дойдугутугар эрэ көрдөрдөх. Аха, Ньурбаҕа дойдугутугар эрэ көрдөрбүппүт. Онтон бу бу сылга туран ааспыт спектакльлэри кэпсээтэххинэ сыл хаҕана Акутагава Ренеская Ворота Симон диэн японскай суруйааччы пьесатынан уонна Неустроев Балыксыт диэн тугу холбоон эмиэ Юрий Алексеевич Макаров спектакль туруоран премьералаабыппыт. Ол спектаклинэн Мирный куоракка бараннар көрдөрбүттэрэ Ворота Симон уонна Марбаны Александр Иванов. Алексей Иванов. Күндэ. Күндэ. Ону Мирныйга бараннар көрдөрөн кэлбиттэрэ. Ол кэннэ оҕом уруһуйа диэн бу бэйэм суруйбут социальнай темалаах эмиэ спектакль премьерата буолбута. Онтон бу үлэҕэ тахсан баран күһүн Маргарита Васильева «Хлопок одной ладони» диэн Семен Ермолаев пьесатынан эмиэ бу кэлэн иһэр Эрии ыла 75 сылыгар анаммыт концлагерскай темалаах спектакль премьерата буолбута. Эми баты шубата ааспыта. Онон бу палата номер 6 Асан буолуохтаах спектакль кэлээрин. Антрактаах. Антрактаах. Вот. Онна бу өссө буламмытыгар Соната призраков Август Стринберг диэн эмиэ саҥа спектакль премьерата буолаары турар. Элбэх спектакль. Бу театр сылын чэрчитинэн өссө туох ситиһиилэрдээхпит? Театр сылы чэрчитинэн буоллаҕына бу малых городов, малых театров России туоххай проекка киирэммит хабыс саҥа бу Единая Россия көмөтүнэн хабыс саҥа аппаратуралары атласпыппыт, световой, звуковой аппаратуралары ылан туруорбуппут уонна Хаҥа автобус атлаһарга эмиэ хаччы көрүллүбүтэ. Ол иһин дьэ бу бастакы массыынаҕа кэлбитэ Соболь, 6 миэстэлээх микроавтобус. Уонна дьэ бу улахан 16 миэстэлээх Газель Next диэн эмиэ хаҥа автобуспа кэлэрин дьэ бу долгуйа күүтэ сылдьабыт. Көһө сылдьар театрга бу улахан ситиһии буллаҕа дии. Туйаара, эн бу худуоһунньук буолаҕын дии театрга. Бу дьэ хайдах образтары бу таҥас талыытыгар, оҥоруутугар хайдах үлэлиигитий, үлэҕит хаамыыта хайдаҕай? Ми бу Ньурба театрыгар худуоһунньугун үлэлээбитим уже үһүс сылын баран эрэр. Онно эдэр опыт ыла сылдьар курдук буолар буоллаҕым дии. Юрий Алексеевичтыын бу уус-уран директорбытын кытары тэҥҥэ били постановкалыырыгар эрдэттэн икки ыйынтан бэлэмниир. Бастаан худуоһунньугун диэби курдук. Онтон ол таҥастарын талааһыныгар Хас биирдии артыыска возрастной категориятыттан уонна тугуттан оруолуттан таххар. Онно ол били именно туох диэххэбий то сиһилии постановочный чааһын үчүгэйдик талан бириэмэтиттэн ол ол хаҕынааҕы уһуруллубут тугуттан или же Юрий Севич бэйэтин инсценировкатыттан ылан көстөр. Знактары ыытабыт. Знактары символиканнан кэпсэтэр. Туран. Кэтэ биир өттүнэн бэйэн токуйдургар ордук үчүгэй айар үлэҕэр. Оны то ханнык улустарга гастроллаатыгыт? Аха, бу бэһэ улаана дьэ биир бригадабыт бөлөҕө үчүгэй баайтык этэҥҥэ гастроллаан кэллилэр. Ол курдук Нам улууһугар бастаан барбыттара гастроллу. Онтон буллаҕына Нам кэнниттэн Кэбээйи улууһун бу кэриэннэр дьоҥҥо таххан дьэ бу Ньурба театра эмиэ гастроллаан еще баайта сылдьан этэҥҥэ сылдьан кэллилэр. Онон булан ол онно үлэлиир бригада буоллаҕына эмиэ бу палата номер 6 оонньууллар. Хорох артыыстар онно бааллар. Онно хорох артыыстар буоллаҕына дьэ Ньурбаҕа хааланнар Саната призраков хайааттар ол иһин бу куоракка этэргэ дылы бу Ньурба театра аха. Хас артыыс баарый? Театрга Юрба артыыс Юрба артыыс бар. Бу сарсыҥҥы спектакль төһө элбэх артыыс кыттар? Сарсыҥҥы артыыска спектакльга тоҕус артыыс оонньуур. 9-10. Онно кылгастык көрөөччүнү дьэ туох күүтэрий? Туох хаҥа күүтэрий? Оттон бу палата номер 6 диэн Юрий Алексеевич Макаров олох атын өттүнэн көрдөрөр. Ити бэйэтин айымньытыгар суруллубут курдук буолбакка, олох атын көрүүтүнэн, олох атыннык более хадыр эми дааны бу таптал, социальный тематика бар, ол иһин мен көрөөччүлэргэ олох интэриэһинэй буолуо, онно бу маны аахпыт дьоҥҥо эмиэ өссө төгүл этиэм этэ олох интэриэһинэй буолан дьон тугун олох сүрэҕин тутуоҕа диэн. Кэпсэнэр оруолларбыт аны туох буолбакка пол пол полунан арахсараны. Хэп Алексей Туяра эһиэхэ кэлэн ыдьытаабыкытыгар Махтал, билигин кылгас реклама тохтобул көрөөччүлэр. Махтал буолуун ити курдук биһиги сарсыардааҥы быһа эфирбитигэр Эгдьэн Муола диэн дьиэ кэргэн ансаамбыла толоруларгар ырыаны иһиттибит. Оттон дьэ бу Сасыр нэһилиэгин Муома улууһуттан сылдьар олохтоохтор дьэ бу ансаамбыл тэринэннэр айымньылаахтык айа тута сылдьаллар эбит. Биһиэхэттэн ыалдьытыы кэлэллэр Еремей Садовников бу Эгдьэн Муола Улахан Чистай нэһилиэгин председателэ уонна Айталина Попова бу Эгдьэн Муола диэн дьиэ кэргэн ансаамбылын салайааччыта. Үтүө сарсыарданан. Айталина баҕас эйигиттэн хаалыахха бу Эгдьэн Муола ансаамбыл хас сыллаахха тэриллибитэй, төһө элбэх кыттыылааҕый? Биһиги ансаамбылбыт 2015 сылга тэриллибитэ. Дьиэ кэргэн ансаамбыла буолар. Ол Ото бары биир аймахтар Эһэккэбит аатынан Степан Григорьевич Слепцов аатынан аймахтарбыт бары бу ансамблга барбыт. Кыраттан хагалаан улахан улахаҥҥа дылы. Бэйбит ырыа суруйааччы лаахпыт. Ол кини Садовникова Зоя Степановна, мин мамам эдьиийэ болар. Кини ырыатын ыллыыбыт, ырыаларын ыллыыбыт. Бу эһэкээҕит тиэтигитти. Кини кимий? Эһэккэбит знатный оленевод, чемпион Степан Григорьевич Слепцов быйыл сүүс сааһын тэрийдибит. Аан бастаан улахан чыстайга сааһын Оленеводтар слеттарын тэрийбиппит. Онтон бу завершающий этап манна Дьокуускайга кэлэн, ахсынньы тохсус күнүгэр торжественный вечер оҥордубут. Ермеевтен бу нэһилиэккэ төһө элбэх киһи баарый дьон ахсаана уонна бу культураҕа культура эйгэтигэр төһө сыстыган? Антон нэһилиэккэ буоллаҕына аҕыс сүүсчэ киһи баар. Тахса буолуо. Атын буоллаҕына бу культура буоллаҕына өттүгэр буоллаҕына наһаа элбэх оһох диэххэ. Ата буоллаҕына бу биһи бэйэбиттэринэммит бу ассоциация бу былырыын тэрийбитим бэйэм. Уонна бу тэринэн баран бу туохха бу быйылгыттан документ докуменынан хайааммыт бу быйыл үлэлээтибит диэххэ диэххэ. Ата бу традиционный өттүнэн ылар буоллаххына билигин традиционный өттүнэн үрдээх ыарахан туох туохха тураллар диэххэ сөп. Ол иһиттэн биһиги бу билигин бу республика ассоциациятын кытта бу именно традиционный языковой өттүнэн эмиэ үлэлиһэ билигин былааннаахпыт. Ол иһиттэн уже билигин 2 тыһыынча баһылтын уже үрдэ элбэх былааннар тураллар бу ассоциацияҕа тугар. Уонна буоллаҕына бу ассоциация быйыл грант суруйаммын быйыл 500 тыһыынчалаах грант ылбыппыт. Онон быйыл ыламмыт эмиэ билигин үлэлээтибит. Үлэ бөҕө да барбыт эбит дии. Дьэ бу тоҕо Эгдьэн Мола диэн туох суолталааҕый? Эгдьэн Мола диэн эбээннии тыл, он переводится как большая тундра диэн буолар. Улахан тундра диэн. Аха, оны биһиги сайыҥҥы туохпут стойбище аата. Биһиги бэйэбит общиналаахпыт, эмиэ бу эһэккэбит аатынан. Онно ол общинабыт летний стойбищетин аатынан ааттаммыппыт. Онно бу онно уже Эгдьэн Мола диэн ол истибиккит курдук ырыа эбэбит ырыа айан ону дьаллыыбыт. Дьокуускай куоракка дьэ ханнык тэрээһиннэргэ кыттыыны ыллыгыт, сүрүн сыалгыт соруккут бу кэлэҕит? Биһиги буоллаҕына фестиваль Эхо тундры тайги кытынныбыт, уонна бэҕэһээ ыытыллыбыт Единение фестивальга кытынныбыт. Онно буллаҕына үстүү номинация ыллыбыт ол фестивалларга. Ата биһиги буллаҕына туохпут ансамблбыт эбээн тылын пропагандатын эбээн тылын сайыннарыытын оҕолорго, ыччакка тиэрдэр курдук. Онно төһө элбэх оҕо кыттарый? Элбэхтэр, бары аймахтарбыт бары отуччака оҕо баар. Лааҕырдаах, лааҕырыҥ бар. Бэйэбит лааҕырдаахпыт, сайын аайы лааҕырга сылдьабыт. Оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн тыа хаһаайыстыбатыгар таба иитиитигэр үөрэтэбит. Олус интэриэһинэй дьарыктааҕыт. Ото республика үрдүнэн мин билэрбинэн бу дьиэ кэргэн ансамбла диэн мээнэ суохпут да. Оҕолор ансамбллара диэн баар эбэтэр улахан дьон ансамбла. Дьиэ кэргэн ансамблын тэрийэр төһө уустугуй? Оо, наһаа кутта уустук дии санаабаппын. Оттон бары бииргэ Дьиэ кэргэн буоллаххыт Дьиэ кэргэн буоламмыт дьиҥ үчүгэй. Оттон маннык онно манна хайыбыт эбэлэрбит ынырык көхтөөхтөр, барытыгар кыттан иһэллэр. Оҕолорбут эмиэ бары сразу дьиҥ туома ханна эмэт бардыбыт диэтэхпинэ дьиҥ баран иһэллэр сразу. Отон инникитин дьэ туох былааннааххыт өссө айар үлэҕитигэр? Тугу ситиһиэххитин, ханна кыттыаххытын баҕараҕыт? Отон инникибитин үөһэ отон ханна Москваҕа улахан туох международный фестивалларга ин кыттыахпытын баҕарабыт. Онно эһиил һээдьэ тугун тэрийээрибит. Бу таҥаскытын игин хайдах бэйэҕит булаатта, бэйэҕит оҥороҕут? Таҥаспытын иин бартын бэйэбит тигэбит. Эбэлэрбит, биһиги бары бэйэбит иистэнэбит. Бартын бу сарыытын тугун бартын бэйэбит оҥоробут. Ону сүшүөйбүтчэ бу кыдьык даҕаны киһи ылла даҕаны мээнэ оҥорбот олох улахан үлэттэн сыраттан тахсар буллаа дии. Бу хаартысканы көрөбүт, оннотон бу манна кыттыбыккыт дии. Олус үчүгэй. Уонна бу оҕолоргутугар эмиэ бэйэҕит тигэҕит. Барытын бэйэбит тигэбит. Бу хас биирдии тэрээһиҥҥэ барытыгар кыттаҕыт. Барытыгар кыттабыт. Барытыгар кыттан Ас-үөл. Бу дьэ туох сүрүн ас баарый бу маны? Ити эбээн эбээн не блюдалар барытын бэйэбит чистайтан аҕалбыппыт. Специально онно биир табаны хайааммыт диэн курдук дьоннорго бу куорат дьонноругар амсатаары маннык астаахпыт диэммит. Сэҥээрбиттэр, үөрбүттэр, көппүттэр буолуохтаахтар дьэ. Бары сэҥээрэн өр көрсүбэтэх дьон биир дойдулаахтарбытын көрүстүбүт. Бары көрөн дэлби үөрэннэр, махтаннылар. Экдьэн буола дьиэ кэргэн ансаамбылыгар өссө даҕаны ситиһиилэри, үүнэ-сайда чэчири турун, кэҥии улаата турун. Дьэ, биһиэхэ саамай бу кыһыммытыгар халыҥ таҥаһы, түүлээх таҥаһы, этэрбэһи тигэр биһиги Сардаана диэн фирманы билэбит дии. Дьэ, бу фирма 1969 сыллаахха тэриллибит эбит. Уонна күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиир, тарбахха баттанар, биллэр-көстөр тэрилтэ буолар. Бу Сардаана фирма номнуо биэһин сылын Саха тыйаатырыгар бэлиэтээбиттэр. Онуттан ол туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ фабрикаҕа араас сылларга үлэлээн ааспыт бэтэрээннэр уонна үлэлии сылдьар уран тарбахтаах, айар куттаах дьон көрүстүлэр. Бүгүн биһиэхэ Сардана фабрика коллективыгар бары үлэлии сылдьар дьоннорго уонна Сардана фабрика ветераннарыгар үөрүүлээх, долгутуулаах юбилейнай күн үүннэ. Муосчут Василий Соловьев үөрэҕин бүтэриэҕиттэн тэрилтэҕэ бэриниилээхтик үлэлиир. Фабрика мин иккис дьиэм тэҥэ диэн этэр. 12 сыллаах кэлэрбэр токарный кастрезна сыах мас дьиэ үлэлиир этэ. Ол онно ыҥырыы элбэх киһи үлэлиир этэ. Үчүгэй баталаанна уолаттар. Хардана үлэлээбит дьоннор бары доҕотторум, атастарым. Семьянын даҕаны доҕордоһобут, бииргэ сылдьыһабыт. Уонна Сардаана фабрика үлэһиттэрэ уорсунна биир дьиэ кэргэн курдукпун бары. Бэйэм сөбүлээн баччааҥҥа диэри үлэлээн кэллим. Биһан сыл устата фабрикаҕа Саха сирин бастыҥ иистэнньэҥнэрэ, муосчуттара, худуоһунньуктара үлэлээтилэр. Ирдэбиллээх, сатабыллаах салайааччылар ыйыыларынан хампаанньа дойдуга буолбут араас экономическай түһүүлэри, тахсыылары туораан, күн бүгүн ситиһиилээхтик үлэлии, үүнэ, сайда турарыттан киһи эрэ үөрэр. Билигин Сардаана фабрикаҕа оттон чөкө оҕустук күүсчэкэ эдэр, эрчимнээх, саҥалыы көрүүлээх, үксүгэр эдэр саастаах дьоннор үлэлии сылдьаллар. Биһиги онтон сүрдээҕин үөрэбит, астынабыт. Үлэһиттэр бары орто анал үөрэхтээхтэр уонна үрдүк үөрэхтээх специалистар үлэлииллэр. Онон фабрика кэскиллээх диэн, сарсыҥҥыга эрэллээх диэн эрэнэбит. Саха сирин историятын, культуратын кэпсиир оҥоһуктар күннэтэ кэрэхсэнэ тураллар. Сардаана фабрика оҥорон таһаарар табаардарын, чуолаан сувенирдары интернет нөҥүө атын дойду олохтоохторо эмиэ атыылаһаллар. Биллэн турар, биһиги оҥорон таһаарар бородууксуйабыт уратылаах. Биһиэхэ биһиги бородууксуйабытын кэтэргэ тымныы кыһын наада. Онон биһиги бородууксуйабытын оттон ордук элбэхтик өссө Новосибирскай куоракка уонна интернет маҕаһыын нөҥүө үчүгэйдик атыылыбыт. Тэрилтэ сүрүн сыала үрдүк хаачыстыбалаах табаары оҥорон таһаарыы. Сардааналар тикпит сылаас, тупсаҕай көстүүлээх таҥастарын кэтэн, саха дьоно биэһэн сыл устата тоҥмокко, хаппакка кэллибит. Бу бырааһынньыгынан махтаныам этэ бэйэбит республикабыт, Дьокуускай куораппыт олохтоохторугар, бэйэбит атылаһааччыларбытыгар Сардаана фабрика оҥорон таһаарар оҥоһуктарын сэҥээрэн, сөбүлээн кэлэн атылаһаргытыгар эһиэхэ улаханнык махтанабыт уонна эһиги баар буолаҥҥыт биһиги Сардаанабыт үлэлиир, сайдар, инникигэ кэскиллээх. Биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт, оттон бу тутан турар купоннарбытын билбэт дьон диэн суох буолуохтаах, баайы-дуолу, чэгиэн туругу хас биирдии сырдык дьиэҕэ оттон тардар, аҕалар биһиги багдиттарбытын, харысхаларбытын көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатабыт. Орджоникидзе улууса түөрт аҕыһыттан ылыаххытын сөп. Дьэ, бу купон хас биирдии ыалга баар буолуохтаах дии саныыбын. Олус да интэриэһинэй бу бэйэтэ оһуордаах, харыстыыр, араҥаччылыыр. Ону тэҥэттэн биһиэхэ кылгас реклама барыахпыт иннинэ биир смыһы эҕэрдэни ааҕан биһиэм үтүө сарсыарданан үтүө сарсыарданан эрдэ туран биһиги күндү көрөөччүбүтүгэр Александра Алексеевна 70 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн эҕэрдэ диэбиттэр. Онон Александра Алексеевна Яковлеваҕа эйиэхэ бары түөнү, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Кэргэммин массыына тыласпыккынан эҕэрдэлиибин, массыынан этэҥҥэ сырыттын, таптыыбын диэн эн кэрэ аҥарын ыыппыт. Кылгас рекламнай тохтобулга ол контент көрсүөхпүт. Өссө төгүлүтүө сарсыарданан онтон биһиэхэ күнүс күммүт дьыла күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый ол туһунан көрүөххэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 36 44 градус тымныы, илин эҥэргэ 36 42, соҕуруу улуустарга 17 22 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 34 38 градус тымныы, Өлүн алын тардыытынан 34 36. Арҕаа улуустарга 12 25 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарга 26 38 градус тымныы, Дьааҥыга 29 39. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 32, 36 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 30 градус тымныы, салгын баттааһын эттэ 348 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 27, 29 градус тымныы буолуоҕа. Оттон сарсын ахсынньы 17 күнүгэр саха дьоно-сэргэтэ таптаан, сэргээн, сөбүлээн көрөр биэриилэрэ Сэһэн сирэ биэриигэ суруналыыс Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Крылов Сардана Плотникова Ол курдук студиябар бу кэккэлэһэ олорор Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Александрович Крылов. Үтүө киһини. Үтүө киһи. Бу Староватов Петр Хрисантович дьигинэн учуутал идэлээх киһи дии. Староватов аатын кытта биһиги республикабыт социально-экономическай сайдыытын билиҥҥи туруга инникитин да сайдыыта кини аатын кытта быһаччы сибээстээх. Тоҕо диэтэххэ, бу алмааспытын, итэйэн эппитин курдук атын даҕаны сиртэн хостонор баайбытын бу маннык баар, маннык сиргэ манныгы буллум, анаалыһы маннык дии-дии суруйан, ыытан, бу Саха сирин чинчийиҥ Африкаҕа эрэ буолбатах, бу Саха сирин хаптал хайатыгар хайата оруобуна бу Африка алмаастаах сирдэрин курдук структуралаах. Ити курдук бэрт интэриэһинэй биэрини көтүппэккэ көрөөрүҥ сарсын буолуоҕуттан. Дьокуускай куорат 17 нүөмэрдээх оскуолатын иккис В кылааһын үөрэнээччитэ Туяна Березина «От перьев крылья мечты» диэн үлэтэ научнай конференцияҕа дьон биһирэбилин ылбыта. Кини үлэтин туһунан билигин салгыы кэлэр сюжетка көрөн ааһыаҕыҥ. Туйаана ийэтинээн сайын ахсын Уус Алдан улууһугар сынньалаҥ кэмнэригэр көтөр куорсуннарын хомуйуутунан дьарыктаммыттар. Сөбүлүүр дьарыктарын сайыннаран, хомуйбут көтөрдөрүн түүлэрин сууйан ыраастаан, дьээбэҕэ диэн Инстаграм эйгэтигэр таһааран кыралаан атыылаан барбыттар. Ол кэннэ Туйаанаҕа олоххо улахан баҕа санаата үөскээбит. Мин хаччы мунньан-мунньан Дубайга дьиэ ылыан баҕарабын. Туйаана ханнык көтөр түүтэ хаска атыыланарын быһаарбыт. Кини биир сыл иһигэр хайы-үйэ кырата суох уурунуулаах. Бастаан мин уон саккобайга түүлэри атылыыр этим. Билигин аукциоҥҥа алта мөһөөххө ылаллар. Саамай элбэхтик элиэ түүтүн ылыахтарын баҕараллар. Онно улар, кус, хаас, тураах. Тураах түүтэ элбэх, элиэ түүтэ аҕыйах. Бу дьарыгын чөкөтөн, тупсаран Туйаана научнай хайысхалаах үлэлэр күрэхтэригэр кыттыбыт. Кини аҕата Максим Викторович Туйаананы конференцияҕа олус кыһанан туран кытынна уонна түмүккэ үрдүкү билиниини ылан бэйэбитин соһутта диир. Айар үлэҕэ хардыы диэн республикатааҕы научнай-практическай конференцияҕа начальнай кылаастарга кыттар чиэһи сүкпүтэ. Онно дьэ бэлэмнэммиппит. Онно ийэтэ бэлэмниир. Бу студияҕа, ол крафт студия тиийэммит маннык оҥотторон, харыскал оҥостон, хайаан бараммыт тиийбиппит. Өссө онно кыттарыгар били тугун иин пероларынан иин бастыҥын иин оҥорбута хайаабыта. Та киириэхпит дии санаабатахпыт биһиэнэ туох буоллаҕа дии. Наһаа научнай били туох буолбатах. Бэйэтэ били бэйэтин баҕа санаатыгар олоҕуран кыратык бу көтөрдөрү билэн үөрэтэн кинилэр хайдах түүлээхтэрин иһин үөрэтии курдук научнай үлэ оҥорбуппут. Ону оттон биһирээннэр Сыалы ситиһии диэҥҥэ Сыалы ситиһии диэн номинацияҕа номинация ылбыта. Туйаана бу үлэтин түмүгэр кыра сааһыттан төрөөбүт дойдутун көтөрдөрүн, чычаахтарын билэр, кинилэр дьыл ханнык кэмигэр кэлэн ааһалларын кэтээн көрөр буолла, элбэҕи биллэ. Аны подписчиктарын кытта билсэн, хардарыта сибээһи олохтоон, билсэр дьоно кырачаан кыыс баҕа санаата туоларыгар баҕаран туран, эбии сэдэх көтөрдөр куорсуннарын, түүлэрин ыытар буолбуттар. Онтон кини бородууксуйатын норуот маастардара, дизайнердар атыылаһан, билигин театр, цирка сыаналарыгар кэтиллэр сиэдэрэй көстүүм буолан тураллар эбит. Туйаана баҕа санаатын таһынан инники былаана өссө да киэҥ. Ол курдук бу дьарыгынан салгыы араас киэргэллэри, харысхаллары оҥорор санаалаах. Холобур, бу тутан турар харысхал киэргэлэ кини бастакы холонуута буолар. Бу харысхалы бэйэм оҥорбутум. Бу түүлэри миэхэ подписчиктарым бэлэхтээбиттэрэ. Бу кус түүтэ. Бу курдук Туяна Березина чинчийэр үлэтэ кырачаан биисинэһэ бэйэтин саастыылаахтарын, бары оҕолору, өссө интэриэһинэй үлэлэргэ сирдээтин, баҕа санаалара туолалларыгар кынаттаатын. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Хотите порадовать своих детей и близких яркими фейерверками? Сделать Новый год незабываемым? Купите проверенный русский фейерверк на любой вкус и бюджет в компании «Салют». Скидки до 50%. Звоните 25 25 10. В торговом доме «Сырдеке» шикарная греческая соболиная шуба по очень приятной цене. Роскошь стала доступней. «Сырдеке». Выездного. Распродажа по-черному. Скидка на все 70, плюс еще 23%. Успевайте до 8 декабря. Накануне Новый год необходимо оформить наш офис красиво. Я вот сегодня заглянул в магазин «Азбука». Там огромный выбор товаров по очень низким ценам. Успел даже купить подарки детям и жене. Тебе определенно нужно сходить туда. Сеть магазинов канцелярии «Азбука». Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Ото хас биирдии алаһа дьиэҕэ бу нэдиэлэҕэ саҥа дьыллааҕы настырыанньа киирэ турар буолуохтаах. Биһиги судьябыт даҕаны киэркэйэр, тупсан турар. Онтон бу харыйаны хайдах ханнык сиргэ туруорабытый диэн эмиэ боппуруос үөскээччи. Биһиэхэ бу фэншуй специалистэрэ этэллэринэн 18 10 ахсыс күннэригэр туруорар ордук эбит. Ол эбэтэр сарсын өйүүн дьэ күндү көрөөччүлэр харыйаҕытын тон хостоон ороон диэххэ харыйата суохтар атыылаһа атыылаһа охсун уонна сарсын уонна өйүүҥҥү күнү мүлчү тутумаҥ. Үөһээ Бүлүү улууһун Булгунньахтаах бааһынай хаһаайыстыбатын бу кыстыкка 242 сүөһү кыстаан турар. Бу күннэргэ биһиги коллегабыт Екатерина Эверстова хаһаайыстыба салайааччытын Анна Семеновнаны кытта көрсөн кэпсэттэ. Ол туһунан устууну көрүөххэйин. Анна Трофимовна 101 ыанар ынаххыттан хантан кэлбиттэрин кытта билэр эбиккин дии. Билем буолла. Дьыр биирдиилээн ким баарый? Хантан кэлбитэй? Бүлүү ампардааҕын сүһүтэ. Бүлүү сүһүтэ. Бу күндээдэ ынаҕын сиэнэ турар. Бу бэйэтэ уже сыкынтыбыта. Бу бэйэм ынаҕым. Бу эмиэ Бүлүү ампардааҕын. Бу Чурапчы ньирэйэр кэлбитин ньирэй. 1998 сыллаахха ийэтэ бэлэхтээбит ньирэйдээх ынаҕын тэнитэн билигин Анна Трофимовна көрүүтүгэр ахсаанынан 242 сүөһү бас билиитигэр киирэр. Күннэтэ 101 ынахтан 200 литрэ үүт туттарыллан бу сылга былаан туолан кини инникигэ соруга өссө улаатар. Коровник туттар былааннаахпын. Буола кэлэр сылга ол былаан туолар буолар туох буолуом этэ уонна улахан туох баар техникам барыта киирэн гарааһын туттуохтаахпын кэлэр сылга. Үлэһиттэрин хантан кэлэллэрий, хас саастаахтарый? Үлэһиттерим чаһаам орто хаастар төрдөн бес. Онтон эмиэ де отуччулаахтар бааллар, онтон үһэттилээхтэр бааллар, онон орто хаастар төрдөн бэһинэн ылабын мин. Кинилэр буолана манна үс үлэһитим олох үс түөрт үлэһитим олохтоох, отту үс хас үлэһитим куораттан быйыл куораттан куруук ылааччыбын кыһыҥҥы өттүгэр. Онно били приют игин баар дии, куоракка тирэх диэн. Олортон көрдөөн ылабын, кыһын кысты кэлбит олорор дьиэлэр хоодьонтон. Ол ынтын кыстаан үлэм маайга барааччылар. Манна эн кинилэри аһатаҕын, хамнастыыбын? Аһатабын, хамнастыыбын, олорор дьиэлиибин. Отуттан тахса сыллаах төрүт дьарыгар кини уларыта тутуу онтон да атын үп-харчы ыктарыылаах кэмнэрин курдаттыы аһан, сыралаах үлэтэ сыаналанан быйыл Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ аатын ылан сүргэ көтөҕүллэн сылдьар. Кэлэн кэпсэтэҕин? Кэпсэтэн таптаан ааһабын бу. Ахтабын аҕай сүһүлэрбин. Да? Бүгүн кини хаһаайыстыбатыгар аҕыс үлэһиттээх, ону хамнастаан, аһатан-сиэтэн, дьиэ-уот тэрийэн олорор. Анна Трофимовна саҕалаабыт үлэтин оҕолор салҕыылларыгар эрэнэр, онуоха үүт харчы төрдөөн үлэһит дьарыга сыаналанарыгар баҕарар. Айсен Сергеевиһи кытта кэпсэтэннэр биһиги улууспут баһылыга ити пилотный программаны оҥорон эрэр. Ол киилэ үүппүн сеттуоҥҥа тутуохтаахтар. Ол кинилэр бэйэлэрэ үбүлээннэр бу оройуон улуус бюджетиттэн. Ол диэн оннук гыннахтыы биһиэхэ улахан көмөнү оҥороллор олох ханна да суох улахан көмөнү. Ону күүтэҕит? Ону улаханны ынырыктык күүтэбит. Эрэнэбит, эрэнэбит ынырыктык. Аны сүүс ыанар ынахха көрүллэр программаҕа киирсэн саҥа хотон тутуутун ситиһэн, хаһаайыстыба үүнэр саҥа дьылы эти-үүтү өссө элбэтэн таһаарар соруктаах үлэлээн-хамсаан өйөбүлү эрэллээхтик күүтэр. Екатерина Аверстова, Илья Жараев, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дьэ, курдук бииртэн биир интэриэһинэй сюжеттар биһиэхэ айтоттон СМС-тэр киирбиттэр ааҕабын да. Ааҕан киирдилэр эрэ. Дорооболорун одноклассницабын дьүөгэбин Ньургуянаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин диэн Таниска Дьокуускайтан илдьитин ыыппыт. Өссө биир эҕэрдэ бар. Үтүө сарсыарданан харысхалы хантан ылабыт диэбиттэр. Орджоникидзе уулусса төрдүн ахсыс нүмердээх дьиэтиттэн эһиги ылыаххытын сөп. Хайаатар даҕаны ылыҥ, онтон бэлэх оҥороргутугар туох да ааттаах үчүгэй буолуохтаах чугас дьоҥҥутугар. Онтон 31 күнүгэр ахсынньы 31 күнүгэр бу үөрэн-көтөн киэһэ бу бириистэри сүүйүөххүтүн сөп. Оннук буллаҕа Дьоттон саҥа дьылга дьикти үтүө түбүктэр ото хас биирдиитигэр элбии турдуннар. Билигин биһиги биэрибит түмүктэнэр аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Эн барыгар мин кырыымпа ырыалаах кынтайар кыталык кыысчааммын. Эн суоххар сир үрдүн сылыппат Тунаарар исиник уотабын Эн баргар мин саҥардыы тыллыбыт сугуну Солко көххатыммын Эн соҥнор сайынны Билбэтэх соҕотох инэҕэс талахпын Эн баргар Эн баргар мин Сибэкки симэхтээх Сиэдэрэй быйаннаах алааспыт Эн суоххар күнү киэһэҕэ Дьиримни сулустар халаммын Эн баргар мин саҕардыы.